Te ason asai along chetong rapet EM sir pen ADC baideo, Agartala baideo, lapen ilitum Langso havar amei mai lapen Langso block aphrangsi ilitum kadokave ning aklong pen ning kangsam kardom, kardom. Labangso ahavar, labangso maidan, ilitum pining an kengkam pijor do. Ilitum Kherkheria constituency, labangso ning arong pen, labangso ahavar, Sisang lo prayer che, lammet lo prayer che, kachingrum lo prayer che. Lasi labangso alam pen kadokave ning cherot pen kadokave. Lasi Rurang Sangsa akeng kechor jor pini kevang labangso ilitum aterang atum kedo aphan labangso hem anam pen. Experience আৰু বেচিকেলি গোটেই ইউথখিনিক দেখি পেলাই ইমান ধুনীয়া এটা অৰ্গেনাইজ কৰিছে বস্তুটো, মানে এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে। বেচিকেলি ইউথৰ যোনটো স্পিৰিটটো মই দেখিছোঁ, মই আগতে দেখা নাই। এণ্ড মই চবকে মানে including not only Assam, everybody from India, I just like to welcome to Karbi Anglong to witness this particular festival. It's such a lovely festival with traditional spirit and traditional vigor. So I welcome all of, no, the people to just come and witness this particular festival of colors. সকলোতকৈ হাঁহি ধেমালি যোনটো ট্ৰেডিশ্যনেল যোনটো কালচাৰ আপোনালোকে ৰক্ষা কৰিছে, B it in dress, এই প্ৰদৰ্শনেই হওক, আপোনালোকে চবেই ইমান ধুনীয়াকৈ ট্ৰেডিশ্যনেল এটায়াৰ্ছ পিন্ধিছে, B it ornament, জুৱেলাৰীজ, মানে you all are unified, মানে ন, গোটেইগাল একেলগ হৈ আছে। টিম, অকল টিম স্পিৰিট বুলিয়ে নহয়, your identity, you all are holding your identity, that is the most important thing. বাইদেউ, আপুনি কেতিয়াবা কাৰ্বিৰ পোছাক পৰিধান কৰিছে? নাই কৰা। পৰিধান কৰিব কেতিয়াবা? বিচাৰিম। ইচ্ছা আছে? ইচ্ছা আছে। Thank you, বাইদেউ, আপোনাৰ পৰা। Thank you, thank you. Thank you. Langpher MAC party, Karbi Anglong Autonomous Council, Executive Member, Sir Madhura Bey, Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kangchekpon pen pini ilitum methang jutang jubat ilitum methang kepangtangsi keklem lake neli ta Delhi kopai lo, lapen ning arongpik, lapen ke neli ladak non dolang, penang an keklem kedam dolang, penang reception chikim kerang tang-et pen non nelitum reception ahem ta Central Committee along nelitum ladak permanent mate Secretary, lasi kedo kethak neli bor-ipon. Ning arong lapen ke neli kaita ning hai kachetong mate kachetong mate me ladak henlo, ladak ke political alam ave, dhorom alam ave, Karbi ante Karbi. Tang aklam along henlo ilitum khei do-an atum an sitame ilitum ladak henlo chepaklang nangji adim bak. Uve kimi atum an sitame dak lo kecharlidun nangji. Lasi neli kaita puver, ilitum akesar atum jitu aporom puthi kepangchot thekji aphan ke ilitum uve kimi atum ta ilitum ardi pidun nangpo, kelangdun kekan pen chenglok kaprek kaprek kachepate ason amung an sitame ilitum ove kimi atum abangke kabor-idun kenangsot. Lasi neli alanglitum ove kimi neli bong pen chenglok kadokave aphan tame neli chiningrilo, jate ilitum labangso ajutang sining pirthe ruritik abangke ilitum ajutang kaike pangchu pon thek nangji. Lalo pulo tangte ilitum akhei ta ansose angsong angkang an sitame ilitum Karbi akhei lo pu ansi monit atum nangchiniji. Sir, ilitum Langpher havar along kedamtang aningkan pen nelitum field visit dam ahut asan chom san chom along. Nelitum Asap ko chinghai chepet lo dema. Langpher. Chinghai chepet la, lalai bang pakai ko. Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lalai bang tinggal situ lagi. Ingdeng 31. Asap ko tiket ko bawa sama lo. Pini kechengsi asai. Lapuan aphi, aphi ram tekha, aphi, aphi. Donri kangpu asai abang. Aphi ram tekha, alang tek juga ekdom lapu dah, donri lapu dah, ya. Aphi ram tekha. Asai tin kepangcheng ponji aphan. Oh, aphi, aphi, aphi. Kedam pon bomlo. Ekdom, jo. Aku, aku de, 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 Honsere, ahem kangpu pen chenglok, kaprek kaprek asai nelitum pini pen pangcheng ponpo. Lapen nelitum ningthe, lapen ke Arnam along ta hirjume chohanglo. Chetheklongle nangpo, lapu chelang chetheklongle Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon mesen me-et pen ilitum talon pon thekji. Athe non ilitum kemang ateng kechepate dunji asan chom atum an tame nangle-iklaplo, methang methang Honsere ahem along nangle-iklaplo. Lasi penap pen abangke ilitum Karbi ajutang Central Committee pen kapingkhat ateng pen ilitum ason tin amung along an tame kachepate ponji pachesik. Honsere abang pu bang pi talang lo ho. Meri kangtung. Roksi ang lo, dak Langpher ilitum arat. Kachinghon Langpher arat an labangso ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahong klam along nangchetongdun pen alir alam, alir alon nangpidunji aphan neli alanglitum aphan choningri ponlo. Lapen ke penap ilitum alhi sarpo kachopha pon, ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglitum sitame ladak nangpale-ikpo. Lasi penang ilitum thekponlonglo, chuning kachingvai ateng ilitum prekjak prekjak ahormu ilitum kachepate pen chenglok, ilitum kelang ason amung sitame ilitum ladak kaprek kaprek sub committee pen chenglok, alanglitum nangkacherap nangkachetodun ladak reception committee pen chenglok, lapen ke zonal, jasemet zonal committee atum alanglitum dode sangse bidi suri nangpidun pen pini ilitum kechengsi arni ilitum mesen pen ilitum pangcheng pon-iklonglo. La-an chotlo. Sir, Pan neli hirjume ta pajir. Sir,